JCC pen Advance Christmas katalon aphan kachesik pon. Kardom Birta Life pen ini Birta Thanbang pi Sami Sehena Timungpi non Birtang ton pen Archuponik tha. Nijang karbi Anglong Arlo Rongkhang MSC constituency Arlo Rongkuroi ahavar along kedo Joint Christmas Committee mate thihek pen JCC atum pen matijong niphai arni Advance Christmas katalon aphan chesik chedang tanglo. Christian adhoram kiri matuman ke aningkanwang sitame matijong achiklo niphai koira for nilote Bethlehem arong supialo ningkan surihini aprang Jisu Kristo mahang ke thegarnipu ke hokpon tanga tengpensi det piangkang pentame Christian adhoram kiri matuman ke Jisu mahang ke thegarnilo pusi talon pon. Lason thak nonang keleji matijong achiklo niphai arni sitame Rongkuroi join Christian Committee atumpen chepatir piponsi matijong niphai inkoira pho arni nang lele angko pensitame kanghong me edji aphan matijong achiklo niphai arni Advance Christmas katalon aphan chesik chedang ponlo. Tangte Rongkuroi join Christian Committee atumpen nonang keleji matijong niphai arni Advance Christmas katalon aphan kachesik ponalam thele noni litum arjupon sinang sadgang pen Birta Life apherangke rebel terang report. Litum dak rongrupat LB school patwa klam along kaching room alam the ke lai halo athema non ke wangji thaikuni amatiyong tarik isi dak Rongkuroi ahavar along litum Christian amonduli pho throk bagdo adak iswet denomination gali belek kapek denomination stadu masila kaching room pet ben John Christian Committee Rongkuroi ahin ben litum dak katalon aphan si litum pini lake radakam mate social work kam nitum ke claim je aphan si dak nangching even Christmas kapelo ponji ke niphai isi matijong achiklo surhinira inko hini ang tong labang sa Christian Committee long amai fuko malala pa chunbang mala thanji ma litum dak Rongkuroi Christian Committee amai pulake Mr. Ronjit be pastor apa Rongkuroi alaben konchun bangke nili helo Mr. Rajanengleng pastor Rongkhang la bangso John Christian Committee long monduli ko andola pena monduli menthan pachini jima wadak JCC Rongkuroi Anglong Arlo kedo monduli trok anbagdo Russia men gela buhilo Rongrupat Baptist Church Loben Rongkor Baptist Church Rongkhang Baptist Church Upper Rongkuroi Baptist Church Loben Rongkuroi Catholic Church Loben Rongkuroi Nagaru Baptist Church tadu sila monduli pho monduli trok lo garu tum ben ke si monduli trok chingrum brapet si non ingwaji niphai direct isi abangke etum ladak etwen Christmas katalon aphan si etum pini pen dak social work mate alap asai abangke pini ben etum pangcheng pon ala bang sorni panaluhi nali tuma chopha pon do ikma hala sorni aphan etum JCC hin pen chu phapon ke karbi Baptist Convention Education Secretary Mr. Arlo Rongkhang aphan si speaker abangke alang aphan si etum chu phapon lo Ang klemo ko ni ko. Ang klemo ko na.